Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Pemirsa dan pendengar dimanapun berada, mari kita mulai pengajian kita kitab Maqasidus Shaum karya Al-Imam Al-Iz Ibni Abdussalam Sultanul Ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Walidzalika lan krana mengkono tumuhun nafsi ilal munajat wastigol biya khairun min tasawwufi ilal ma'asi wazzalat qaddama padha dhisikake ba'du salafi sapa sebagian ulama salaf dinginake dhisikake as-shauma ing poso ala sairil ibadat ing atase sekerine pira-pira ibadat atau ngalahake sekerine pira-pira ibadat. Ulama-ulama salaf dahulu itu sebagian dari mereka bahkan lebih mementingkan ibadah puasa ketimbang ibadah-ibadah yang lain. Mengapa? Fasuila mengkoden takoni sapa ba'du salaf andalika saking mengkono taqdimi ba'di salaf as-saum ala sairil ibadah, utawa saking mengkono taqdimi saum ala sairil ibadah. Faqala mengko jawab sapa ba'du salaf li an yaqali Allahu ala nafsi, supaya yen to melihat Allah sapa Allah ala nafsi ngatasi jiwa ingsun utawa ngatasi nafsu ingsun wa ya halil tawi nafsi tunaziu iku mbrontak, misale kaya-kayaan tunaziu iku mbrontak apa nafsuni ing ingsun ila ta'ami maring panganan wasyarabi lan minuman iku akabuluwih den senengi ilaya mungguwe ingsun min an yaktoli ati nimbang yen to mirsani sapa Allah alaihi ngatasi nafsi wahia khali utawi nafsi tunazi iku mbrontak apa nafsi ni ing ingsun ila maksiyatihi maring maksiyat Allah idza sabiat nalikane kenyang wareg apa nafsi. Mengapa ibadah puasa itu sangat-sangat dipentingkan bahkan diutamakan oleh ba'du salaf ketimbang ibadah-ibadah yang lain? Mereka beralasan bahwa Allah melihat jiwaku, Allah melihat nafsuku itu memberontak, ingin makan, ingin minum, pikirane, hatine sing dipikirku mangan ngombe, bayangno mangan, bayangno ngombe, iku luwih apik, itu lebih bagus, itu lebih baik menurutku. Bagi Allah itu lebih baik daripada Allah melihat diriku dalam kondisi memikirkan yang tidak ketika aku dalam posisi kenyang. Jadi luwih apik ngeleh sing dipikirno panganan, omben-ombenan, mikir lek ngelehe tinimbang
waret sing dipikir nang sing ora. Nah itu jadi baju salat kalau begitu. Jadi ati apa iku Gusti Allah roh aku ngeleh mungkin mikir sithik berang itu berpikir kapan maghribe, kapan bukane, mikir makan, mikir minum, mikir disiapkan. Iku luwih apik tinimbang Gusti Allah melihat diriku berpikir yang bukan-bukan, berpikir yang tidak-tidak, berpikir yang jelek-jelek ketika dalam kondisi kenyang. Karena orang dalam kondisi kenyang, pikirannya tekan dindi. Walis saumilan iku kedue poso fawaidu kathiratun ukharu utawi pira-pira faidah kathiratun kang akeh ukharu kang liya. Kalau akhor itu untuk mudzakkar, kalau ukhra itu untuk muannas, kalau jama' itu untuk ukhor. Ukhor itu jama'. Jadi yang lain al-akhor mudzakkar, yang lain al-ukhra muannas, yang lain banyak al-ukhor. Ya, fawaidu kathiratun ukhor. Kasihatil adhani kaya sehate pikiran. Jadi puasa mempunyai beberapa faedah juga yang banyak seperti sehat, pikirannya menjadi sehat, berpikirnya menjadi jernih, tenang. Wasalamatil abdan lan selamate awak, tubuhnya sehat. Wa qad jaa fi hadisin lan sungguh telah datang apa ya. Waqad ja'alam sungguh telah datang fi hadisin ing dalam hadis apa hadis sumu tasiku, berpuasalah kalian semua, sumu podo poso sira kabeh, tasiku mongko podo sehat sira kabeh, niscaya kalian akan sehat, baik sehat jasmani maupun sehat rohani. Meskipun ini hadis dhaif tapi sangat penting juga. Kesalahan fatal orang-orang sekarang itu adalah menganggap hadis dhaif itu tidak berguna, padahal hadis dhaif itu adalah masih hadis. Hadis dhaif itu adalah hadis-hadis yang berasal dari Rasulullah, hanya sanadnya atau silsilah perawinya ini bermasalah sehingga dia masuk kategori dhaif. Itu pun kadang kedhaifan yang satu berbeda dinilai oleh ulama yang satu dengan yang lain. Intinya hadis dhaif itu adalah hadis, sehingga dia perlu diviralkan, diamalkan. Kalau kita sudah membuang hadis dhaif, itu sudah membuang sekian banyak hadis-hadis Nabi. Wa min sarofihi annahu lan iku saking kemuliaane poso, annahu sak temene walis saumi ya, lan iku saking kemuliaane poso, annahu kai sak temene poso atau kelakuan man faktoro iman, man utawi sapa wae faktoro iku aweh buka sapa man iman ing wong kang poso, kana mongko ana lahu iku kedue man faktoro mislu ajrihi utawi sepadane ganjarane shaim. Siapa yang memberi buka, siapa yang memberi makanan untuk berbuka kepada orang yang berpuasa, maka orang yang memberi makanan tersebut mendapat pahala sama dengan pahalanya orang yang berpuasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man fattara sha'iman kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri sha'imi syai'un. Barang siapa memberi makanan untuk berbuka kepada orang yang berpuasa, maka bagi orang yang memberi makanan tersebut mendapatkan pahala sebanding dengan pahalanya orang yang berpuasa. Min ghairi an yanqusa, saking tanpa yen to ngurangi
saking tanpa yen to kurang ya min ajri ini saking ganjarane wong kang poso apa saya sedikit pun. Lho kok wong sing ngewehi buka wong poso ganjarane padha karo poso. Iku gek ganjarane wong poso dilongi dieno sing awet buka. Ndak sama orang yang berpuasa juga mendapat pahala puasanya, orang yang memberi makanan untuk berbuka ya, juga mendapat pahala yang seimbang dengan orang yang berpuasa. Faman faktor sitatan wa salasina so'iman fi kulli sanatin fakan nama soma ad-dahra. Faman mengutai sopoi faktor iku aweh bukanan sopoman sitatan ing 6 wa salasina lan 30 so'iman apane wong kang poso fi kulli sanatin ing dalem saben-saben taun fakan naman kaya-kaya sak temene wong soma iku poso sapa wong ad-dahra ing setahun. Siapa setiap bulannya bulan Ramadan ini memberi makan 36 orang yang berpuasa. Kalau 36 apa sedina wong siji dari pertama satu orang, dari kedua satu orang sampai 36 apa langsung wong 36 itu dia mendapat pahala ya sebagaimana dia melakukan puasa 1 tahun penuh. Sampai seperti itu ya. Di situ adalah li'annal hasanata bi asrati amsalihha, karena satu kebaikan itu dilipat gandakan 10 kali. Dan 36 ping 10 berarti berapa? 300 suwida. 300 suwida berarti meh koyok hari-hari dalam setahun 360 dengan bulan Hijriah. Jadi waman kang utawi sapa wae kafaro iku ngekehake sapa man bifitri imin kelawan aweh buka pira-pira wong kang poso ala hadiniah ing atase niat untuk gawe sekarang kataba menulis Allah sapa Allah lalu marewan ditulis sauma usurin ing poso pira-pira masa wa duhurin lan pira-pira waktu utawa tahun. Dan nak luwih akeh, dihitung luwih akeh. Nah, jadi jangan tanggung-tanggung kalau memberi makan orang untuk berbuka puasa ya minimal 36 ya, 36 mesti sah. Lu jatah langgar kono mek 30 mungkin ada ya, yo kayak 36 dino musola kono sing 30 dino kono sing piro dino minimal 36 ya. Nah, ora iso ngono ya sithik-sithik dina iki wong 5 sesuk 5 utawa paling tidak ya hari ini 1 orang yang memberi bukonan. Itu karena itulah kemudian ada namanya istilah dalam tradisi kita itu takjil ya. Jadi memberi bukonan wong sing jamaah ning masjid dan mushola ono takjil itu luar biasa. Wa min sarafihi lan iku saking mulyane saum anaman utawi sak temne wong koma iku salat wengi sapa mandu ing saum imanan kelawan iman waktu sabar lan golek ganjaran bufira mongko den ngapura lahu kedue iman apa ma dosa-dosa takut dama selain ma takut dama. Jadi dulu ketika kita belajar bahasa itu kalau dimaknani kan itu jadi problemnya apa? Karena jumlah setelah ma itu lama halalah minal iqrar ya. Ma ini kan ma'rifat karena isim mausul itu ma'rifat. Kalau isim mausul ma'rifat berarti jumlah setelah ma'rifat tentunya kan harus kalau seandainya mengikuti iqrar itu ya. Kalau kan malah jauh, jadi kali ora meneng kan apalagi mengapa? Karena jumlah setelah isim mausul yang menjadi selah dan aid itu la mahalla laha minal i'rab, yaitu
ada perdebatan seperti itu, sehingga saya terbiasa memberi makna setelah ma selah itu mesti selain ma, bukan kang. Karena kang ini kalau nanti diprotes iya santri-santri jaki di sini bermasalah itu nanti ya. Jadi ma ing gupira mongko di ngapura lalu ketiman apa ma dosa-dosa selain ma takut dama wis dhisik apa ma bayane min dzambihi saking dosane man. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendika man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi ada dua hadis, yang satu man soma ya, yang kedua man qoma ya. Kali ini man qoma, barang siapa melaksanakan ibadah malam, tarawih, witir, tahajud, atau tarawih, tahajud, witir, atau tarawih tok, witir. Karena pada hakikatnya juga tarawih itu adalah sholat malam, ya. Meskipun berbeda dengan tahajud, tapi meskipun mencukupkan dengan tarawih itu juga berarti sudah sholat malam. Siapa yang sholat malam di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, mengharap pahala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Amin, Allahumma amin. Ya. Ada dua, man soma dan man qoma. Maka itulah dalam hadis yang lain itu, ketika bulan Ramadan itu ada dua jihad penting yang merupakan perjuangan orang-orang mukmin ketika melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Apa jihad itu? Satu yaitu jihad puasa, menahan haus, menahan lapar, menahan haus dan dahaga di siang hari bulan Ramadan. Yang kedua adalah jihad melaksanakan qiyamul lail di bulan Ramadan. Ini bahkan bisa jadi lebih berat, karena setelah jihad siang menahan lapar dan dahaga, begitu maghrib tiba kita isi perut dengan makanan, mungkin terlalu banyak, apa yang terjadi? Ngantuk, rasa-rasa, leyeh-leyeh, kagotan, akhirnya males, aras-arasen untuk pergi sholat tarawih. Padahal itu jihad yang kedua, yaitu jihad yang dilakukan pada malam hari. Nah, makanya sangat penting sholat tarawih ini, sehingga kalau memang tidak ada benar-benar jangan ditinggalkan. Ya, jangan kemudian leha-leha, wah, leha-leha sampai bisa malah turu orang sholat tarawih itu. Sholat tarawih sunnah, poso wae sing wajib. Justru ya terkadang perkara sunnah ini malah lebih berat. Al-faslus salisu tawi iki iku pasal ketiga fi adabi ing dalem adabi saum. Wa ya utawi adab pira-pira adabi saum, wa ya utawi adab sitatun iku 6. Ada 6 etika bagi orang yang berpuasa. Akan dua dari salah satu jenis sitah hibdul lisan, itu menjaga lisan. Jagalah lisanmu. Wal jawarihi lan pira-pira anggota badan anil mukhalafati saking perkara sing mulayani syariat. Jagalah lisanmu dan seluruh tubuhmu dari hal-hal yang atau bertentangan dengan syariat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, rono pangandikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qaula zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Man utawi sapa wae iku man syarat lam yada' ora meninggalkan sapa man qaula zur ing omongan buruk, omongan kotor, omongan dusta,
wal amala lan ora ninggalake nglakoni bihi kelawan qaulazur falaisa mongko ora ono lillahi iku tetep kedue Allah apa hajatun buta fi an yadaa ing dalem ento tinggal sapa man to amahu ing makanane man wa syarabahu lan minumane man. Siapa saja ketika puasa tidak meninggalkan omongan kotor, omongan dusta, dan tidak meninggalkan perbuatan-perbuatan kotor, perbuatan-perbuatan dusta, maka Allah tidak butuh dia meninggalkan makan dan minum. Artinya Allah tidak butuh ibadah puasanya itu. Untuk apa kamu beribadah puasa, tapi ternyata omonganmu, ucapan, perbuatanmu masih sama selama dengan tidak puasa. Jadi Allah tidak butuh puasamu. Wa qala alaihi salam dan mendikon kanjeng Nabi, rubba qaimin hadduhu min qiyamihi as-sahar. Rubba qaimin akeh wong sing salat wengi hadduhu tawi bagiane qaim min qiyamihi saking salat wengine qaim as-sahar iku karipan. Boro karipan ya. Baru baso imin lan akeh wong sing poso hadduhu utawi bagiane so'im min siamihi saking poso so'im al-ju'u iku ngeleh wal atau sulan ngorong. Dalam riwayat lain kam ya banyak sekali ya orang kam talim lil Qur'an wal Qur'anu yal anhu kam min so'imin maisalahu illa doma wal ilaju wa doma kam min qaimin maisalahu illa ta'ab was-sahar wa kam min talim lil Qur'an wal Qur'anu yal anhu. Banyak sekali orang yang sholat malam dia tidak dapat apa-apa, dapatnya hanya capek dan karipan dan begadang toh, jadi tidak bisa tidur. Banyak orang yang puasa hanya mendapat lapar dan dahaga, tidak dapat pahala. Bahkan banyak orang yang baca Al-Quran tapi Quran justru bisa melaknatinya. Ya, na'udzubillah min dzalik, semoga kita dijauhkan dari hal-hal seperti itu. Al-thani kali kedua ketika berpuasa, idza du'iya nalikane diundang sapa wong ila amin maring panganan wa kali utawi wong saibun iku poso, falyakul monggo becik ngucap sapa saim inni shaimun. Liqauli sallallahu alaihi wasallam idza du'iya nalikane diundang akan dihukum sapa salah siji sira kabeh ila amin maring panganan bahwa kali utawi akad hukum so'imun iku poso falyakul mongko becik ngucap sapa so'im ini so'imun. Jadi kalau orang berpuasa diundang ke tempat, diundang dalam acara ya dipersilahkan untuk menikmati hidangan, ya bilang saja dengan baik, maaf saya berpuasa, boleh. Ya kurung dalika iktidaron iladai, nyebut sapa so'im dalika imkono ini so'im iktidaron terono permohonan maaf iladai maring wong kang ngundang. Apa tujuannya? Li Allah yang kasiro supaya yento ora kecewa. Yang kasiro saling pecah. Kalau dulu apa atine dadi. Ben orang yang mengundang kita tidak kecewa hatinya, terus tak undang orang gelem menengahi nggih bloko. Nah, bilang saja terus terang ngapuntene kula poso. Jadi tidak gimana ngoten. Wah, kurang riyak itu kondo-kondo wong. Wah, nak didungok wong ketoke kok saya tidak aman dari riya, terus muni aku poso. Fa in khofar riya, mongko lamun kuwatir sapa wong riya muni wah aku dulu kula poso wah ketok-ketok ya carane piye ya warra bi udrin akhar ya warra mongko gawe iktidar sapa wong
udrin kelawan udur akhara kang liya utawa istilahé gawe tameng gawe alasan sapa wong warna udrin kelawan udur akhara kang liya. Gawe alasan sing mungkin alasan itu masuk akal, rasional, bisa diterima sehingga yang mengundang tidak kecewa. Ini kok ijeh baru ya, mungkin itu yang terakhir ya, bilang mohon maaf saya puasa, itu yang terakhir. Kalau bisa mungkin ya alasan yang lain. Asalisu kali kang kaping 3 ma yaquluhu idza aftar. Ma iku donga yaqulu silaima, yaqulu ngucap sapa wong ing ma idza aftara nalikane buka sapa shaim teman. Wa wa utawi ma iku ma doa kuya den riwayatake andu sang apa ma andu saking Kanjeng Nabi alaihi salam. Annahu kana yaqulu annahu satemene Kanjeng Nabi kana iku ana sapa nabi iku yaqulu ngendika sapa nabi atau berdoa sapa nabi idza aftara nalikane berbuka sapa nabi ndonga dhahabat doma'u wa batallatil 'uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Dhahaba wis lunga sudah sirna ad-doma'u apa dahaga wa batalat lan wis teles al-uruqu apa pira-pira otot wa sabat urat-urat ya wa sabata lan tetep al-ajru apa ganjaran insyaallah. Jadi ini doanya banyak ragam doa, jadi jangan jadi masalah ya. Baru ya lan diriwayatake aidon kalimane apa ana satemene Kanjeng Rasul, kana iku ana sapa Kanjeng Rasul ya kulo iku ndonga sapa Kanjeng Rasul, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ana apa itu Allahumma laka sumtu wa bi ana tambahan wa bi amanku ora usah diributno. Ndonga iku doa itu kan ucapan baik, permohonan baik. Wa fi hadisin akhar lan dalam hadis kang liya alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu. Alhamdulillah sekabehane Allah alhamdulillah sekabehane puji lillahi ku tetep kagungane Allah alladzi rupane zat a'ani menulungi sapa alladzi ingsun fasumtu mongko bisa nglakoni puasa sapa ingsun ya. Alhamdulillah yaitu ya kepada Tuhan segala puji yang telah menolongku untuk bisa melakukan puasa wa razaqani lan paring rezeki sapa Allah ingsun fa aftartu mongko bisa buka sapa ingsun. Jadi alladzi isim mausul itu i'rabnya itu menjadi badal ya. I'rabnya isim mausul contohnya alhamdulillahilladzi itu menjadi badal bukan alladzi kang ya. Sering kita itu kang itu bermasalah. Ar-rabi utai kang kaping papat ma yuftaru alaihi. Ma iku makanan yuftaru selain ma digawe buka apa alaihi ngatasi ma. Apa makanan yang dipakai untuk berbuka? Wa utawi ma rutobun iku rutob kurma nyadang, kurma kemampu. Nah, sekarang banyak online juga ya kurma yang kemampu nyadang yang warnanya masih kuning itu kalau itu manis ya seger. Bahkan kalau dimasukkan di pendingin itu wah enak ternyata ya, itu rutob. Kalau tidak ada rutob au tamrun atau kurma biasa ya, kurma macam-macam lah, ada sukari, ada malah ajwa yang bagus. Sekarang malah ada kurma apa itu yang dari Amerika itu ya, itu yang paling mahal. Au maun utawa banyu air tidak apa-apa. Di anahu krono sak temene ruwiya andul anahu krono sak temene kelakuan ruwiya den riwayatake anduan saking Kanjeng Nabi apa ana satune Kanjeng Nabi kana iku ana sapa Kanjeng Nabi yak turu iku buka sapa Kanjeng Nabi qabla an yusolliya
sedurunge yen to salat sapa kanjeng Nabi. Jadi Nabi kemudian berbuka dahulu sebelum sholat. Ala rutobatin yang kasih beberapa kurma nyadar, kurma kemampu, rutok. Nah sekarang banyak ya dijual. Fa'ilam yakun mongko lamun orang nemu sapa Nabi fatamarotin mongko ing atase pira-pira kurma yang sudah matang gitu ya. Fa'ilam yakun mongko lamun orang nemu sapa Nabi ya khasa mongko meneguk sapa Nabi apa meneguk itu hasa wa huswatin ing pira-pira tegukan min ma'in saking banyu ya, jadi air. Sehingga dulu pernah dirame berbukalah dengan yang manis. Nah itu diprotes karena yang manis itu tidak mesti mungkin kandungannya itu berbeda dengan rutok, kurma dan air ya. Nah, itu jadi masalah. Kita tidak masalah, yang penting ada sesuatu air ya, apa itu ada sesuatu yang bisa dimakan. Wa qala alaihi salam mendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam idza kana akadukum shaiman falyuftir ala tamri. Idza kana nalikane ana sapa akadukum sapa salah siji sira kabeh shaiman iku poso falyuftir mengko becik buka sapa man ala tamri ngatasi kurma. Fa illam yajid mengko lamun ora nemu sapa wong fa alal mai mengko ing ngatasi banyu ya air. Jadi bukan berbuka yang manis. Fa innal ma'a mongko sak temene banyu tahurun iku suci ya. Al khamisu wasadisu utawi kang kaping 5 lan kaping 6 takjilul fitri iku menyegerakan berbuka ya. Menyegerakan berbuka, nyepetake buka wa takhirus sahuri lan ngakhirake sahur. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam tasakkaru fa inna fis sahuri barokah. Tasakkaru padha sahur sira kabeh fa inna fis sahuri mongko sak temene iku tetep ing dalem sahur barokatan ana berkah ya. Wa qala alaihi salam ya la yazalun nas selalu la yazalu selalu ora leren-leren nasu sapa wong bi khairin kelawan bagus ma'ajalu selagine mensegerakan sapa nas al-fitra berbuka. Orang senantiasa akan berada dalam kebaikan, dapat pahala ketika dia menyegerakan berbuka. Ya, kalimatnya sampai selalu. Maka itu begitu maghrib segera kita berbuka. Wa qala alaihi salam qala Allah azza wa jalla ngendika sinten Allah azza kali muhur sinten Allah wa jalla lan muhur agung sinten Allah ahabbu ibadi luweh didemen luweh disenengi pira-pira hamba ingsun ilayya muhur ingsun hamba yang paling aku cintai kata Allah hadis qudsi adalah ajaluhum fitra mereka yang mensegerakan berbuka. Ajaluhum iku luwih cepete ibadi fitron apane bukane. Mereka yang lebih cepat berbuka itulah yang paling dicintai oleh Allah. Wa qala alaihi salam la yazalu dinu dohiron. Ora selalu adinu apa agama dohiron itu menang. Agama ini selalu menang. Agama Islam ini pasti menang. Ma'ajalan nasul fitra selagine ora ma'ajalan nasul fitra selagine nyepetake ma'ajalan selagine nyepetake anasus sapa manusa al-fitra ing duka ya. Jadi agama ini akan selalu tampak menang, tampak syiar, jaya, dohiron, pertelo selama orang-orang itu menyegerakan berbuka. Mengapa? Li'annal Yahuda karena sak temene wong-wong Yahudi wan Nasara lan wong-wong Nasrani yu akhiruna itu padha ngakhirake sapa Yahudi karo Nasrani ing poso. Jadi wong Yahudi Nasrani juga puasa. Tetapi mereka kalau puasa itu berbukanya itu nanti-nanti ya. Maka
orang Islam kemudian berbeda. Kita segera berbuka. Ola Amr bin Maimun ketika sapa Amr bin Maimun. Karena ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajalan nasi iftaran wa abta'ahum sahura. Karena ana sapa pira-pira sakabate Kanjeng Rasul iku luwih cepet-cepete wong iftaran apane bukane wa abta'ahum lan luwih lambat-lambate wong terakhir maksudnya sahur. Para sahabat senantiasa memperhatikan yaitu segera berbuka dan mengakhirkan sahur. Wa inna ma akhara sahura lan nanging pestine ngakhirake sapa shaim as-sahura ing sahur liyutaqwa supaya bisa dienggo kekuatan apa bi kelawan takhir sahur ala shaumi ngatasi poso. Jadi salah satu hikmahnya kalau kita ingin mengakhirkan poso, jadi energi kita ini masih banyak ya, tidak cepat. Jadi sekali lagi jihdaus saum sekiranya orang mayahake ing wong asaumu apa poso, agar poso ini tidak terkesan kemudian berat. Fatuk ida nak poso itu berat, jadi fatuk ida mencegah ing wong an-kathirin minat ta'ati ya, saking akeh minat ta'ati saking pira-pira ketaatan. Jadi pun nak dadekake ya, kalau tidak maka nanti menjadikan orang ini tercegah dari banyak ketaatan. Sijine ngeleh nak bengi wa kadhen wa qad kana baina sakuri Rasulillah wa baina sholatihi qadru 50 ayat. Antara sahur Nabi dengan sholat itu kadar 50 ayat bacaan Al-Quran. Inilah kemudian dalam di Indonesia ini ada tradisi namanya imsak. Itu takjil imsak ini benar-benar sebuah tradisi yang bersumber dari kecerdasan para ulama-ulama kita melihat situasi dan kondisi yang ada, disesuaikan dengan kebiasaan, tapi itu berdasarkan dengan sunnah. Sangat-sangat nyunah itu konsep takjil, konsep imsak ya. Summa qala wa inna ma ajalal fitra wallahu a'lam.